Assalamualaikum, halo guys, hai hampa semua, bertemu kembali ya, berjumpa lagi pasti dengan Bang Yusuf guys. Apa kabar? Semoga kabar Anda semua baik dan dalam keadaan sehat. Selamat tahun baru 2024 ya. Selamat tinggal 2023. Semoga di tahun 2024 ini kita semua sentiasa dimurahkan rezeki ya, sentiasa diberikan kesehatan dan dimudahkan segala urusannya guys. Seperti biasa, jom kita akan layan lori Hontelonet ya. Ini Abang Lori ya, Abang tracker kita nih. Sambut tahun baru 24 ini dengan konvoy ya, pastinya dengan Hontelonet kan guys. Jom terus aja dengan Abang Lori, idola kita guys. Nah, ini Pikesta ya. Ini Abang Sofia lang nih. Haha, handsome lorinya kan. Minat lori dia. Siap. Wow, meriah kan? Oke, ini sudah konvoy di jalan guys. Meriah ya guys, sepanjang jalan dengan hon. Mantap kan dia ya. Oke, itu tadi ya. Ya, begitulah Abang Lori sambut tahun baru ya. Acara-acara ini juga mempereratkan rasa persaudaraan ya. Dan terbaiklah Bang Lori ya, selamat tahun baru abang Lori semua ya, semoga dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan. Oke guys, jumpa lagi di next video pastinya dengan lori yang menarik lainnya, yang lagi menarik ya guys. Assalamualaikum dan bye bye.